Nous, on est venu pour une grande nouveauté, la V100 Mandello, la toute dernière née de l'usine de Mandello del Lario. Et là, ce qui est fort avec cette V100, c'est qu'en fait, elle a été quasiment 100% créée de toutes pièces. Je m'explique, tout a été pensé dans le sens d'un nouveau segment, à mi-chemin entre le Roadster et la GT. Généralement, une Moto Guzzi, ça s'appréhende, ça se prend pas comme ça facilement. On a des vibrations, on a ce qu'on appelle le renversement de couple. C'est pas très simple à prendre en main. Et pourtant, cette V100, malgré son poids, s'est montrée particulièrement facile à prendre en main.